Natural Samoa water, the taste of nature. Unwind your busy day with a cup of royalty. Royalty. Complete satisfaction with every sip. Na na taoto i le agatonu, aemaise foi le soifua manuia ma le soifua laulelei le maimoa mai ma le tapuai mai a si o tatou atunuu. Faatalofa atu ai le agaga faaaloalo mai mauga tetele seia paia mauga iti. I ou paia faale-talalelei, ou mamalu faale-atunuu, ia tainane ou mamalu faale-Malo. Ia, e le gase ai o le ata o le la i lenei aso i faiva ma tiute ma galuega sa feagai ai si o tatou atunuu. Ia, a ua oo mai foi i lenei ituaso, ia, e uma ai galuega o lenei foi faaletau-vaiaso, aemaise foi feau ma tiute ma galuega o lo o pale feagai ai pea si o tatou atunuu i tulaga aoaotetele. E le gata i le tatou Malo, le atunuu, ia tainane le Ekalesia. E ofo alofa atu ai le agaga faaaloalo Samoa, sa ma faiga e le avea o paia lava e tumau. Ia, faatalofa atu foi i le tatou au tusitala, afioga i alii ma tamaitai tusitala i televisa faasalalau, nusipepa ma mea uma masani ai le tatou polokalame lenei. Ia, ua tatou toe mafuta fiafia foi i lenei aso. Le la lua vaiaso sa outou feagai ma le afioga i le Sui Palemia, ia ona o tulaga o le toesea ma le atunuu i siaki faafomai. E tamua atu lenei tautalaga Samoa i le agaga faafetai ma le agaga faamalo, ia ma le agaga o le momoli atu o le agaga e tumu i le faaaloalo, ia ona o la outou tapuaiga. E ala i lou toesea i le atunuu ona o sailiga togafiti, ia aemaise foi siaki sa feagai ai i le lua vaiaso talu ai. O le tulaga lava ia, ia e leai se isi e tumau pea le malosi. O le tino foi ia e manaomia le taimi e tatau ona vaai ai alii fomai, aemaise foi siaki ma tulaga uma o le soifua maloloina. Ia e faafetai i le Atua, tau mai lelei le faamoemoe na malaga atu ona o tulaga o siaki ua leva ona tatau ona fai. Ia peitai ua talaseuga ma le taimi ua faatulagaina, ia o lea sa tuuvaese atu ai ma le atunuu. I lou agaga faaaloalo e momoli atu ai le faafetai tele i a outou tatalo ma le tapuaiga, ia ua faafoisia le malosi, ia ma le tulaga fautuaga papaaveloa, ia e tatau lava ona mataitu lelei tulaga o taimi faigaluega, malologa, ia tainane tulaga uma e tatau ona tausi ai le tatou soifua maloloina. Ia o le alama foi lea ma le feau foi lea mo tatou uma, aua e le faapea e ese musela o fai ai lou tino, ia ese musele o fai ai tino o isi tagata ola uma foi o tatou uma lava o galuega mamana a le Atua. Ia e i ai lava le taimi e asiasi mai ai le faamalologa. Ui o lea, faaleoina le agaga faafetai i le tapuaiga mau Samoa atoa i le paia o le tatou Malo, ia aemaise foi le tapuaiga mau a le aufaitatalo ma le Ekalesia, ia aemaise foi le atunuu atoa i tafa e fia o Samoa, ia le pule mamalu a alii ma faipule, o le paia lava lea aua Aiga ma latou Tama, Tama ma o latou Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma latou Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Toe foi mai fanua ua atoatoa le malosi, a o le taunuuga lava ia o faamoemoega, ia e lelei lava le togafitia, le puipuia nai lo le togafitia. O le alafua lena e tatau ona tatou mataitu i ai tatou uma e tausi ai le tatou soifua maloloina. Tafa e fia foi o le lalolagi sa nofo tatalo ma tapuaia ia le faamoemoe na alu atu ai, faafetai i le Atua, toe maua lou malosi. Ia, momoli atu foi le faafetai tele i le tapuaiga mau a si o tatou atunuu i ona vaega eseese. E i ai lava le talitonuga, ia o faiva e tapuaia, ia ma tulaga sa talosia ua iu ma le manuia. A o le aso, ia sa faatino ai foi le fono masani a le Kapeneta i aso Lulu uma, peitai ua sii mai i le aso Faraile lenei, ina ona o le tele o galuega felavasai pei ona outou silafia. O lo o talimalo lo tatou atunuu, o lo o i ai fonotaga tetele o lo o fai mai nei, o lo o i ai foi le malaga a le maliu ma le oti i totonu o le tatou atunuu. O lo o i ai foi tulaga o nisi o fuafuaga o lo o faagasolo pea polokalame talafeagai a le tatou Malo mai lea taimi i lea taimi. Nisi foi o fonotaga taua faava o Malo, fonotaga taua faava o Ekalesia, aemaise foi fonotaga taua i totonu lava foi o aiga ma faatasiga masani. Ae o le fonotaga a le Kapeneta i le aso sa talanoaina ai nisi o mataupu taua, na ona ou otootoina atu e ala i le tatou talanoaga lenei aso, o le tatou fesoasoani mo aoga, One Government Grant. Pei lava ona silafia, ia o se tasi lenei o polokalame sa faataatia, ma ua uma foi ona faagaoioi ona suiga laulautetele na mafua ai ona fetuunai aiaiga ma faiga faavae e limataitaiina ai le faamatuuina ma le tuuina atu o tupe nei i totonu o aoga e ala i le faamautuina o le faaleleia atili o so o se mea lava i va o faiaoga, ia ma le pulega aemaise foi tulaga i tamaiti aoga. Ia e oo mai la i le vaiaso na tea nei, sa tele lava nisi o suiga sa toe fetuunai, ona pei ona silafia ua suia nei le pulega mai komiti o aoga sa tatou i ai, ia aemaise foi tulaga o pulega sa i ai, ua sui nei agai i le tatou fono faavae. Ma e tele suiga sa faatulaga ai le mea sa faaui ai tupe ma alagatupe ma pasene taitasi sa fetuunai ai lea tulaga. Sa tele foi na faamanino tulaga o komiti o aoga, ia ma aiaiga uma e mafai ai ona faatulaga lenei polokalame i se tulaga taua. Peitai, e le alofia le tolofia, e le alofia pe fai foi ma alofaga le tuai ona faataunuu o le mea lava ua tupu, ma e i ai suiga laulautetele o lea sa faatulaga. O lea la sa lipoti mai ananei, ua amata ona faamatuu atu nisi o tusitupe e pei lava ona silafia. Ua sui atoa tusitupe sa i ai teugatupe muamua i tusitupe fou. O lona uiga o le aofaiga uma o tusitupe sa i ai pe 300 i le 400 aoga i Samoa, ua sui uma tusitupe fou ua le toe tuua i totonu o tusitupe tuai, a ua sui uma i lalo o tusitupe fou e aafia ai fono faavae o le atinaeina o itumalo. E limataitaiina ai le Taitaifono o le Faipule, limataitaiina ai le Pule Aoga, ia ma le Komiti o lo o i totonu o fono faavae e vaaia aoga i itumalo taitasi. O lona uiga, e fai si laulautetele o suiga sa tatou le matauina o tulaga ia e toalia ai le mataupu. Ui o lea, o le aso lea ua faailoa mai, o lea ua faamatuu uma atu tusitupe i lalo o le tatou National Bank, faamatuu uma atu tupe i le tatou BSP, ae toe o le tatou Samoa Commercial Bank ma le tatou ANZ, o lo o faasolo e tatau ona oo atu le Aso Gafua, ua tatau ona i totonu uma tupe o ia aoga o lo o faasolo. O lo o i ai foi nisi o feutagaiga e ala i le mataupu i le loto taumafai e faamalulu atu lava, ona o tulaga ua uma ona ave le ioega a le Kapeneta, o aoga nei, o aoga e ave i ai le faamuamua. Peitai, o aiaiga o lo o fetuunai ai nei le Matagaluega o Aoga ma le Matagaluega o Tupe, o i o lo o i ai le toalia lea mo le taimi lenei. Ae i ai le talitonuga, ia, e le tatau ona silia le Aso Faraile o sau nei, vaiaso fou, e le i faaumalia ona fetuunai atu uma tupe nei i fafo atu o le siosiomaga o tupe maua ma tupe tuuina atu aua le tatou polokalame o le OGG po o le One Government Grant. O lo o i ai se tino i tupe e ova atu ma le miliona tala o lo o i totonu o tusitupe tuai sa faatalanoaina nei foi e le Kapeneta i le aso. Ona o le fesuiaiga o ia tupe, o lea ua lafo i le Matagaluega o Aoga latou te toe faatulagaina mai le tulaga o lo o malu ai tupe nei i totonu o a tatou teugatupe tuai i totonu o aoga. Aua o lea ua liliu uma ia tatou teugatupe fou nei ina ia aua ne i toe tulai mai se lape e tasi i le tatou system fou lea ua fai. O le mau na mafua ai ona lilifa le finagalo o le tatou faigamalo e fai le suiga fou lea, o lea na oo mai le lipoti mai le Ofisa o Aoga, e le i faia se suesuega o tulaga tau okika mai le 2021 e tau mai le 2026 o le tatou OGT. O lona uiga, e le tatau ona toe tupu le mea lea o le leai o ni suesuega faasuetusi e mautinoa ai sa lelei le faasoasoaina uma o tupe uma o lo o tuuina atu e le tatou Malo. Ma o lo o i ai le matega e i ai ni faafitauli ni tulai mai pe afai e le i faia lava ni tulaga tau suegatusi o le polokalame lenei mai le 2021 e tau 2025. Ia, o mea lava e tatau ona fai, o mea e tatau ona faamautinoa, ia suesue lelei, ma ia fai le alafua fou, ia aua ne i toe tulai mai ni faaletonu, e le gata ina tuuina atu tupe mo aoga taitasi, ae sa lelei ma pulea lelei ma faafoefoeina lelei faigamalo lelei aua le tuuina atu mo le tatou aoga taitasi i itumalo taitasi uma o le atunuu. O le aso Gafua Asau nei o le a faamanatu ai le aso faapitoa mo tinei mu uma o Samoa. O le aso lava e faapito augafa ai se tala e faataua ai le auaunaga taua foi o i latou e taui atu mo faalavelave faafuasei tutupu mai. Ma o le 10 taeao i le aso Gafua Asau nei, ia, o le a faatulaga ai le tulaga o le aso faapitoa mo tinei mu uma o Samoa. O le a fai le sauniga faapitoa e ala i tulaga uma lava o lo o faagasolo ai taualumaga o lenei foi auaunaga i totonu o le tatou atunuu, aua le faatauaina o le latou foi auaunaga i le totonu o le tinei mu po o le tatou FESA. E le gata foi lea, o i ai auaunaga taui atu taui faalavelave faafuasei, ambulance services, ia ma mea uma faapena. O le a i ai le tulaga faatulaga ai le polokalame aloaia faapitoa e faalauiloa aloaia ai le auaunaga masani e le tatou Ofisa o Tinei Mu. O le vaiaso fou foi e tua atu, le aso 7 masina fou, ia ua tapena ai foi le pasiaina o le pepa i le vaiaso lenei mo le faamanatuina o le Aso Sa o Tina, le aso faapitoa mo tina. Tele foi feutagaiga aua le faamoemoe o aso nei e tuufaatasia ai ia faamanuiaga mo tina uma o Samoa, sa faapea e faatino ai le tatou faalelega pepe, ia ma prizes ma mea uma mo tina ua afu lo latou soifua le ova atu i le 100 tausaga, atoa ai foi ma tina ua lava le latou tautua i le atunuu. O lea e faatulaga uma i le tatou aso faapitoa lenei. Ae ua i ai nai suiga ona o le tatou faalelega pepe, o lea ua tuu mai i le tatou sisigafua. Ia, o lona uiga o nai suiga laiti na lea ua faatulaga ai mo le tatou faamoemoe, aua le faamanatuina ma le faamatagofieina o tulaga o le tatou sisigafua. Le aso foi sa pasia aloaia ai nisi o tofiga aloaia i totonu o Matagaluega taitasi i sui Fatonu Sili po o ACEO o Matagaluega taitasi e 4 pe 5 o le atunuu. Ua faamau faailogaina ai le avea ina ua maea faiga filifiliga interview sa gafa ma le tatou Matagaluega o Tagata Faigaluega a le tatou Malo, e ala i tulaga o le filifiliina o i latou e tatau ona tauaveina ia avanoa taua. Ia, e le gata foi lea o malaga a Matagaluega taitasi, e le o motu lava se vaiaso ma malaga e le gata i lalo ifo i pulega, principal, ia ma tulaga o pulega i lalo ifo, nai lo le ACEO ma le CEO. Ia, o le tulaga taua o le maua o avanoa, e le gata i lea o tolegiina foi po trainings, aemaise foi fonotaga faaleaoaoga i mataupu eseese nafa lava i lea Matagaluega ma lea Matagaluega. Ia, o le aso foi o lea na tuuina mai ai le faamatalaga o le aso e faaiu ai ia le taamilosaga taualoa o le ausisiga mea mamafa a le tatou atunuu. Ma e le o toe na ma se laina le tatalaina aloaia tatou Malo foi ma le Afioga i le Sui Palemia i lenei vaiaso. Ia, viia le Atua, matauina ma le agaga faafetai le autovaa mai o le tele o atunuu o le lalolagi 100+. Ia, e le gata i lea o le aofaiga o tagata eseese ma autaalo eseese Toatele ai malo tali i totonu o si o tatou atunuu. Ia, ae o le mea sili na taua, ua tatou toe vaaia lenei faagatama sa tautau ai Samoa i futia ua sola ma aso ua alu. Ia, ua pei ua toe fafagu mai le tele o a tatou pine auro. E le i maua i le taimi lenei po o le a le aofaiga, ia ae ua ou vaai atu pei e aisilia tatou. Se i uma mai le faatalaula i le sili i le autusitala pe ua fia ni tatou pine auro ua aumai. Momoli ai le agaga faafetai, le aso o lo o autovaa atu le Kapeneta ma le Afioga i le Tamaitai Sui Palemia, ia, e faaiu taualumaga i le closing ceremony o lo o faapea e fai i le afiafi nei, ia ma faamaea uma ai tulaga uma o lenei foi taamilosaga. Taamilosaga faapenei, ia, ua matuai tutua ai le tatou Malo e faamapue, ia, ma toe faamatala lelei le tulaga o aiaiga ina ia tele nisi taamilosaga faapenei fai mai le tatou atunuu. Ma o lo o vaaia pea i luga o upega tafailagi, sagisagi fiafia si o tatou atunuu, ia aua le tapuaia. Nisi foi o alo ma tamafanau o le atunuu tupulaga lalovaoa, ia ua mulimulitai le mea sa tatou i ai i aso. Tele foi o tatou pine auro, faafetai foi i uiga failagi folauga a nisi foi o tulatoa o le atunuu. Paul Wowok, ia ma le toatele o nisi o i latou sa latou taumafaia maia lenei foi faagatama. Ia faafetai o lea ua ou toe vaai atu ia Segi Pilenguai. Ia, tautia foi lena vaitaimi. Taualoa ma le vaavaai foi i e na asaina. Ia e vaavaai, ia ua toatele le au malolosi ua atinae mai toe faamapue lenei taaloga mo tatou. Ia, o lo o faasolo pea galuega mo le tapenaga o le tatou sisigafua. Pei ona outou vaai foi i tai Mulinuu, o lo o faapena lava ona tapena le Ofisa o le Fono, tapena le Ofisa o Faamasinoga, tapena le tatou malae, tapena le Komiti, tatou tapenapena pea ma le agaga faafetai. Toe o se aga faataunuu le tatou faamoemoe. Ia, ua faasalalau aloaia foi le tatou logo. Manaia a tatou tofu mitiafu uma, se tautaugofie. Ia, ae faafetai i le tatou Komiti galulue aua le faamoemoe o le tauavameaina foi o le tatou galuega. Matauina foi lenei vaiaso, o se vaiaso taua foi ma ona tua atu, ia ona o le valaau paia a le Atua i nisi foi o tulatoa o le tatou atunuu. Auga faapae ma tausala o tinā, o e foi sa tautua ia Samoa i nei tausaga e tele, faiva alofilima, i le gata i matafaioi faale-Malo, matafaioi faale-aoaoga, e tainane foi matafaioi i le atinaeina faapisinisi o le tatou atunuu. Avatu ai pea le faamaisega le aiga alii le afioga ia Gatoloai Tili Afamasaga, ia e le toe tau faamatalaina foi le soifua auauna lea foi auga faapae o le atunuu. I ona foi faiva alofilima, ia faaiu lana tautua le toe omai e fai ma sui o le Komisi o le tatou Malo. Ia e le galo le tautua matapalapala ma le tautua oo i lea foi tinā o le atunuu i ona faiva alofilima sana aoaoina ai le tele o augatupulaga e fia o Samoa. Ia viia le Atua i lona alofa ma lona agalelei ona o lona soifua auauna. Ia faapena foi le tinā matua ia Lote Chang Mao. Ia e le mafai foi ona tatou faagaloina. Sa tatou ola mai lava o le tatou bus stop numera 1 lea i le taulaga o luma o le fale o si toeaina o Amau. Sa tatou vaavaai ai i le tele ma le anoanoai o le tautua si toeaina ma lona faletua o lea faatoa maliu nei, ia amuia le fanau ua aulia le 100 tausaga. O le tinā ia Lote, ia e avea foi lenei avanoa e avatu ai le faamaisega a le tatou Malo, ia ona o faiva alofilima i le tautua oo ma le tautua matapalapala. Ia, sa tautua ai mo Samoa i lenei tausaga e tele, e le tau faamatalaina. Ua iloga tulaga o le taulaga i Apia, ua iloga tulaga o pisinisi ma alamanuia, sa faigaluega uma ai le atunuu, sa taumamafa uma ai le atunuu. O se tama alofa tele le tamaloa lenei o Amau. Ou te ai loa le saigafua ai i lona faleoloa lea i e nai Saleufi, tulaga aloaia. O e na omai i Samoa nei ae omai fall in love i tatou tamaitai ma le toe foi ai lava. Ia lea lava ua fano ai le latou soifua ma maea ai le latou soifua i Samoa nei. Ia, ma e momoli atu foi faamaisega i le aiga i alo ma fanau, aemaise foi tu tafaitoa ma itu taulagi e fia aua le tuua o le Malo. Ia, e i ai foi nisi o aufaigaluega totofi a le Atua, nisi foi aufaigaluega malolo, tainane foi susuga i faafeagaiga taulagi i so o se fatafaitaulaga, ia, ua amia e le Atua o latou faiva alofilima. Ae sa galulue ma o lo o galulue pea. Ae avea foi lenei avanoa e avatu ai le faamaisega i le susuga i le faafeagaiga ia Vine Apulu, o le tausi Matagaluega a si o matou nuu i Sasina, Savaii. Ia iu lava lona soifua ia o tautua pea le Matagaluega. Sa saili gasegase i atunuu mamao, peitai ia o le Atua e pule i le tatou soifua ma le ola. Faamaise atu ai i le aiga, tainane le faletua ma le nofo a alo ma le Matagaluega. Ia, tatou te feiloai i peau faamavae i le faaiuga o lenei vaiaso. E le gata foi lea o le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu i tafa e fia o Samoa, ia o lo o i ai le malaga a le maliu ma le oti. Tatalo lava i le Atua, ia e i ai le faamoemoe, ia maua le faamafanafanaga i aiga taitasi, nuu ma itumalo, aemaise aiga o lo o aafia i alo ma fanau. Ia, o le tatou faamoemoe mulimuli le aso, o le tatou faiga filifiliga a le itumalo o Vaimauga 3. O lea sa tatou talia uma i lenei aso le faamoemoe. Sa tatou loloma ma lupe ia ona o le tulaga o le sailiga faipule fou o lenei itumalo ina ua faamavae aloaia le afioga ia Taioliiseu i tulaga lava o lona finagalo aua le lelei o lona itumalo. Ia, o lea ua maua tulaga i le iuga o lea ua aumai mo lenei taimi, ae le i aumaia le faasilasilaga aloaia e le Ofisa o Faiga Palota. Tulaga foi ia sa tatou taufai tatalo uma i le Atua po o fea o ia taatia ai le faiga filifiliga i lenei aso. Ia, o lea ua maitaulia i lenei taimi le o lo o i luma ia tulaga o lana faiga palota, ia, ma le tulaga foi o le a taunuu i ai le faitauga aloaia mulimuli. O le a le mea e tuu mai mulimuli, ia, o le iuga lena aloaia pe a faamamalu e le tatou Ofisa o Faiga Palota, ia ma tuualalo aloaia mai pepa aua le faamaoniga ma le tulaga i le tatou Palemene. Ia, manatu lea o nai mataupu na o lenei aso, le paia maualuga o le tatou au tusitala. Ia, ae tatala atu le avanoa pe i ai nisi mataupu ou te le i taua, ia ma ni mataupu taua foi e tatau ona outou faasoa mai ai, ia e faaalu ai le tatou polokalame i lenei itula o le afiafi. Ia, ma le agaga faaaloalo. Afioga. Ia o lea la ua amatamea atu ia e tusa ai ma le avanoa ua tuuina mai. Faafesili atu i le tulaga lea e pei ona e saunoa ai lau Afioga mai le tausaga 2021 agai i le tausaga 2026 lea e le i mafai ona suea ia tusi e tusa ai ma faamanuiaga ia. O le a le isi laasaga lea e faaauau pea ona sue tusi ia e ui lava ina pasi taimi ia pe o le a taatia le tulaga lea faamolemole lau Afioga? O le lipoti lena na aumai e le Minisita o Aoga i le Kapeneta. E le i ai se suega o tusi mai le 2021 e tau 2025 e tau mai nei. O le tasi lena mataupu na mafua ai ona liliu atoa faiga faavae fou lea ua tapena. Ona o le tulaga, sa tatau ona sailiili lelei aiaiga o mataupu uma ia i tupe tuuina atu e le Malo. Ma e faaauau mea ia, e le faapea o le a le faaauaua. O le agaga lea sa fai, ua tatou polokalame i le $1 miliona, le fai uma suegatusi ma okika ma mea faapena. O i ina la na fesiligia ai le mea lea, pe tuufaatasi le OTT government ma le miliona tala pe a faapea e saili tusi. Ae avatu le faaiuga a le Kapeneta, e ese lava le okika ia o tupe a le OTT, ese tupe a le tatou Matagaluega mo le atinaeina o le itumalo. Ia, a o le lipoti na aumai, o lea o le a faatulaga e sue uma lava tusi. E leai se mea e le suea. Pei ona ou fai atu o lea e uma ane le tausaga lea na uma atu nei, o lea e totoe le miliona i totonu o tupe faaagaaga o le tusitupe tuai. O le fesili la, sa fia nisi tupe sa totoe faapena i isi tausaga e 2 pe 3 i tua atu? Ma e tatau ona suesue. Ma e la ua uma ona ave le fautuaga i le Afioga i le Minisita e tatau ona suesue. Faafetai lau Afioga. A o i ai la le vaega lea o le o fesoasoani ia, o le fesili tuliloa atu i le tulaga lea po o Aua o lea ua e saunoa e i ai fesuiaiga, o lea la a pasi agai i le fono faavae po o itumalo, o e agai mai la i ai ia talosaga mai la aoga agai i fono faavae e faasoa mai le seleni lea pe afai e moomia, lau Afioga. Ioe, o le puleaoga lea i totonu o le tusitupe fou lea ua i ai le agiga fou. O le puleaoga foi la, na te faavasegaina uma mai lava pemeni e tatau ona fai mo le aoga. Pau lava le itu laulautetele lea ua i ai le control, o le Taitaifono o le Fono Faavae ma le sui o le Komiti lea i totonu o le Komiti o le Fono Faavae, o le Komiti o Aoga i totonu o le Fono Faavae, o latou na e soalaupuleina ma le puleaoga mataupu tau tupe faaalu i totonu o aoga. Pei ona ou fai atu muamua i isi tatou talanoaga, o le OGC ua na o se vaega o le faaleleia o faleaoga. A o le tatou miliona tala, o lea ua faaagaga i le isi vaegatupe e faaleleia ai faleaoga pe a manaomia. E pei ona i ai isi mea muamua ou te tautala pea au mo au i le miliona lea na uma nei, e le i lalo ifo i le 50,000 na ou faaaogaina mai le Fono Faavae e toe faalelei ai potu aoga na ala ai ona mafai ona toe tatala le matou faleaoga. E le i mafai e le One Government Grant na faia mea na faaletonu, na mafua ai ona taofia, ua na tapuni le matou aoga. Tuu ala tapuni ona o le le lelei o, ina faaali loa le tino i tupe na lalata i le 60,000. Aumai loa le tupe na faalelei ai, na mafai la ona toe matala. O le mafaufauga fou la o le tatou Malo, ia tatau ona avatu faatasi le tupe lea a le One Government Grant ma le tupe lea e faaagaga i le Fono Faavae e atinae faatasi ai le aoga. A alualu lava ua uma le tulaga o le OGC i ni mea manaomia, a la e tapa atu, o le Taitaifono lava lea e tasi o lea e soalaupule ma le puleaoga, ia ma le tagata lea e saofai i totonu e tau o le tagata o le sui o le aoga. Faafetai saunoa lau Afioga. Tulaga i le faamoemoe o le tutoatasi, o lea na agiga i luga o tala mai Amerika Samoa e tolu fautasi o le a le mafai ona malaga mai, peitai ane o lo o faatulaga i le Komiti ia le Aso Gafua, 2 ma le Aso Lulu e faatino ai le faamoemoe. Po ua silafia e lau Afioga a o le a se isi laasaga e pe afai e tupu la lea vaega faamolemole lau Afioga. Ia, ona o lea sa ou alu i fafo, ae sa malaga le Fofoga Fetalai ma le sui o le Komisi e siaki tatou vaa. E oo mai la i le aso e le i oo mai se faasilasilaga aloaia. O lea ou te faatali ia pe e i ai ni vaa e omai pe leai. Ia, e faapena le soifuaga lea tatou te i ai. Tatou foi na fuafua e i ai nisi taimi e le taunuu ai. Ia ma faapea mai loa o le a omai pe le omai. Ia e le uma le vaiaso o le alii. A o tatou ai i ai nei, e 7, 8 a tatou vaa lea ua tapena. So e pigi ai la tatou hits. O le ala lena o le tuumavaevae o le aso mo tatou nei, o le aso mo Tutuila ma Manua, ia ae fai le final mulimuli. Ia faapea lava la e oo atu lava ua na o tatou, ia e leai se mea o i ai. O lea e i ai le tatou aso Gafua toe final le aso Lulu. Ae se i faatali pea. Ne i te i ua mao se tatou tala ua le omai ae po ua le omai le top 5. Ia ona toe liliu lea i le isi vaega lea i lalo o le top 10. Aua ua i ai tagata tulou lava, e i ai tagata ua talosaga mai i lalo o le top 10. Ae le i avea se tali maoti ona ou te manumanu se i aumai pea le tala a le top 5 lea na ave ai le tatou valaaulia, ia ona toe fetuunai ai laia. Faafetai, o lea la faauma atu pea atu fesili. Lau Afioga i le tulaga lea le Tulafono Faatonutonu o le Faletupe Tutotonu, lea e pei ona pai foi i ai le saunoaga a le Afioga i le Sui Palemia. O le tuualalo a le Afioga i le Taitai o le Itu Agai e tatau i le Malo ona faatoese le tulaga lea ona e putiputi le tulaga lea ona e faapea o le IMF o lea o lo o auala mai fesoasoani, ne i mea ane ua motu ia le fesoasoani lea e tuuina mai. O le a sou finagalo i le tulaga lea? Ia, ou te iloa e le ese lau tala ma le saunoaga a le Minisita o Tupe. O la e manino lava le faamatalaga a le Afioga i le Minisita o Tupe. O le mataupu lea, o le mataupu faalotoifale a tatou. O le Central Bank, o le Central Bank a ai? O le Central Bank a le Malo o Samoa i Sisifo. E puleaina e le tatou Malo tulaga uma o le faafoefoeina ma Tulafono sa mafua ai ona fai le Central Bank mai le amataga. Mai le amataga. Lea ua tatou savalia le tulaga 1990 na amata ai, lea ua tatou i luga nei o le 20, 30 tausaga. O lona uiga, e tatau ona i ai le vaaiga ua tatau ona toe fetuunai mea mai le fuafuaga o le mea e tatau ona i ai. A o ai la e fetuunaia? E le omai ni kaka mai fafo e fetuunai. Fetuunai e le Malo o Samoa. O latou e ona le Tulafono. O ai na faia le Tulafono o le Central Bank ma faatu le Central Bank i inei? O le Malo o Samoa. O le Malo foi la o Samoa latou te liliuina le Tulafono pe afai ua talafeagai le tulaga e tatau ona talafeagai mai lea taimi i lea taimi. Ae ua ou matau ma ou vaai o le mea lava ua manino ma faamalamalama. Ou te le manatu foi lea i le tulaga, tulou lava, e i ai tuaoi o mea uma. E i ai foi tuaoi e gata ai le pule a tagata mai fafo e omai tatou faigaluega faatasi. A o le Malo o Samoa, o le Malo e pulea mea a le Malo o Samoa ma le atunuu atoa. Ioe, seiavagana la o se isi faalapotopotoga e omai nei ae i ai se puleaga e sau mai fafo. Tautala ma le faaaloalo o le IMF. Ioe, e i ai le tatou va faafeagai ma le tatou fesootaiga e i ai le auala e galulue faatasi i tulaga ona o aiaiga foi o mea tau tupe i isi atunuu, o lea tatou te align faatasi. Ae a taunuu mai la le lotoifale Samoa, lea e pule le Malo o Samoa, le Central Bank a Samoa. E leai se mea i lalo o le vaega o le faavae o Samoa e tutoatasi ai le Central Bank nai le Malo. O le Central Bank e i lalo o le vaavaaiga o le Matagaluega a Tupe. It's under the Ministry of Finance. O mea uma la tau tupe, e i lalo i lalo o le vaaiga a le Matagaluega o Tupe ma le Minisita o Tupe. E i ai la aiaiga nei la e i ai le atugaluga o le avea o le Kovana ma Kovana, toe avea ma Taitaifono o luga o le board lea i luga. E i ai le taimi e malamalama ai, ona silafia lea e le atunuu, e taoto ai aiaiga o faiga faavae lelei, leaga e tatau ona i ai le check and balance. I lea na agai mai ai le Afioga i le Minisita 2021 ma vaai ma tilotilo ua tatau ona fetuunai. A o le aiaiga lava ia o le tutoatasi o le faletupe tutotonu, ia, e tasi lava aiaiga e tutoatasi i lalo o le faavae o le Malo o Samoa. Na o le tatou Ombudsman, na o le tatou Okika, e agai sao i tele Palemene le lipoti mai i. Ma o le tatou Ofisa o Faiga Palota. Those are parliament officers. Pau na o Matagaluega i lalo o le Malo e tuusao ai tele Palemene. Mea la na tau o Matagaluega tutoatasi. E le aafia o le Palemene, o lona faamalu lautele lena. E a oo mai loa la i Matagaluega uma a le Malo, e i lalo uma o le Malo. E le faapea la e ese le Tulafono faafoefoe le Central Bank, ese le Tulafono lea faafoefoe le tiute, falemai, aoga, mea na e tutusa uma. E lalo uma o le vaavaaiga a le Malo, Palemia, Kapeneta, that is the executive. Ia, ae pei o se mea ua umi na tuu ma o se mea tatau ona faamalamalama. Ma ua toatele foi latou, tulou lava, o e sa kovana muamua o le faletupe tutotonu, ua oo mai ma faamautinoa ia te au, ua tatau ona sui le aiaiga lea atugalu e le Malo i le taimi lenei. Ma o lo o atagia foi le tulaga, ua uma na taimi ma le tau faafoefoe sa tau faatu le faletupe tutotonu. O le taimi la lenei, o lau malosi e tatau ona fai isi aiaiga e siaki ai e o faauluulu ma latou o tauavea tiute. Ma e le o ni suiga e tuumamaina ai le taualoa ia ma le tulaga aloaia. E faamalosia ai le puipuiga a le Malo i lana faletupe tutotonu. Soifua manuia lau Afioga i le Taitai o le atunuu. Ia, faafetai i le Alii ua tatou toe feiloai i lenei itula, ia aemaise foi o le apelepeleina o lou soifua o feagai ai ma togafitiga i la atunuu. Ia lau Afioga o le fesili po o a mai lou soifua maloloina ona o lea na saunoa le Afioga i le Sui Palemia, ia o le tulaga i le ua tau aafia ia se tasi o alatoto i lou fatu. Ia lea ona mafua ai ia ae faaopoopo i ai ma togafitiga ua leva ona tatau ona e malaga e faatino. Ia o le fesili lau Afioga e tomua ai lenei afiafi, ia po o a mai lou soifua maloloina. Ia, e tasi lava lau siaki na ou tapena ou te alu i le vaiaso lea na ou alu ai, o lou vae. Ia, e te i ua siaki mai au i le isi au specialist na mai fafo, tau mai la lea o le mau lea na aumai. Ma o le mafuaaga lena o le taua o lou alu e siaki. Ia ou alu atu, ia e mau eseese. O le a la sau silasila mai? Viia le Atua, o le itu taua o le e sili le puipuia nai lo le togafitia. Ou te taunuu mai nei, ae ou te tapena ou te alu ae taunuu mai le team mai Niu Sila ma le team mai Fiti. Ia lea sa siaki ai au. Pau lava le mea na faamautuina, e tatau ona lava lau malologa. O le itu taua lena na fai mai ia te au ia lava lau malologa. O le tulaga i mea uma sa siaki ai lou fatu ma mea uma la ua uma ona latou fai mai lelei mea uma. Pau lava lea ia faigaluega foi ma le fuafua. Fai atu ua lelei, ou te le taliaaina leaga o lea ou te iloa e i ai taimi e le o lava ai le malologa. A o lo o manuia mea uma i le alofa o le Alii. Faafetai i lau tapuai atu. Malo foi le onosai. Ia, lau Afioga o le isi au mataupu faamolemole o le tatou tapenaga lea i le tatou tutoatasi. Ona e i ai le ripoti na oo mai e faatupe uma e le Malo pe a ia le malaga mai o Tutuila e le gata i vaa, ia a o le auvaa, ia faapea foi ia afioaga o le a mafai ona api ai ia, tulou, le a mafai ona api ai latou o le a malaga mai faamolemole. Ia o le fesili muamua pe fia se vaegatupe o le a faatupe ai ia tapenaga. Ia ae pe ua silafia foi e lau Afioga po o ai ni afioaga i totonu o le tatou atunuu o le a mafai ona tausia ia i latou o le a malaga mai faamolemole. Ia, e le o se tulaga fou le tulaga lea o tatou valaaulia, va o Malo, Tutuila ma Manua. E faapea foi pe a valaaulia mai tatou i Tutuila. E totogi mai foi e Tutuila tatou atu. E aumai foi le tino i tupe e tapena atu ai malaga, vaa, mea nonofo ai, ma mea masani. Ia, e le o se mea fou la. Ae ona o le taupulega o le tatou tutoatasi lenei, ua leva tele ona tatou o i le mea lea, o le afa aso. Afa aso. Na manatu ai, i le tatou tutoatasi muamua nei o le faigamalo fou, tatau ona tapena lelei tatou toe foi i le 3 aso. Ia lea la ua tapena i le 3 aso. A o le tulaga lava ia o tupe faaagaaga, ia o le tatou vaa, e le o ni vaa a nisi tagata, o le vaa a le Malo. Ia na mafua ai e o lava vaa e aumai vaa mai fafo, e faapena foi le lauina mai o pasese. O tatou mea nonofo ai nei, ia, e le fou le mea lea o le talagafa ia tatou. Mo le silafia o te alu i Niu Sila ua le ofi ia nuu e manao e kali gafa. Na o le 5, na o le 5 fautasi a ua ova, toeitiiti latalata i le 10 nuu ua omai e tofu le nuu ma le fia omai e kali gafa. Leaga foi latou te iloa a faapea e malaga mai Tutuila ma tatou Malo pe a tatou malaga foi, e le malaga fua. E o ma le oso, e o ma mea uma masani, o le tu ma le aga na masani i tatou. Fai foi la o tapenaga i le tausiga ma mea faapena. Ae fai foi le tatou faaleaganuu, e fai ava, fai le feiloaiga, fai taumavae, fai foi le tulaga o aiava ma mea o le a o. Ia ma fai foi le faaoso. E le mafai ona ou tau atua se tupe faaagaaga ona lele ou iloa po o ai e omai. A o lea lava sa fai le paketi i tulaga masani e omai i tulaga o le faaaoga mai o tatou vaa ma mea uma e malaga mai nei. A o lea la e faatali. E le i mautu foi la pe fia ni afioaga o le a api ai faamolemole lau Afioga. Seiloga e mautu mai po o ai e omai. A o lau talosaga na ave mai le Vaimauga 1, 2, 3, 4, ia ma Faleata 1, 2, 3, 4, o latou ia lea e tu taulaga, e ave i ai le faamuamua ina ia latalata mea i ai po o tuugavaa, po o kirikiti, po o pese ma siva, ia, o latou, a o latou uma na i le atu itumalo tu taulaga uma ia la e mananao mai. Ia o lea lava la e talia le faamoemoe. Faafetai lau Afioga. O le fesili la i le tapenaga lava a le tatou Tutoatasi, e aso malolo aso e 3? E aso malolo le Malo, ae tatala le avanoa i kamupani tumaoti ona foi lea o le faamoemoe aua ne i punitia ia le tulaga o le... Ia pei le tatou celebration, o la e matala faleoloa, faleaiga, mea uma. A o le Malo la, e tatau ona faamamalu le Malo ona o le tulaga o le tatou celebration. ia atoa ai foi ma tatou mea uma ia e fai. A o le tulaga lava ia o le kamupani tumaoti, ia pe o le tou kamupani. Ia, e faapena le tatala le avanoa. A o le Malo lava ia, e pei o tulaga lena lea e matau atu ona o le faamamaluina o le aso. Faafetai lau Afioga. Tulaga, le isi au mataupu faamolemole o le tulaga lea i le tatou au siisii. Ia, o lea ua matau atu ua tumatie foi nisi o taumafaiga a alo ma fanau. Ua tele tatou pine auro ua mafai ona maua, ou te iloa mai le aso ananafi po ua lata i le 20 a tatou pine auro i le vaega o le au siisii. Ona tulai mai ai lea o le fesili faamolemole lau Afioga ona o lea foi ou te mautinoa i le tulaga ia o ni faamanuiaga tau seleni e maua e fanau o lo o ua ausia ia tulaga maualuluga. Ia o lea ua toe fesiligia lau Afioga e pei o se mataupu ua leva foi ona sa fesiligia e oo mai lava i le taimi lenei, e le i maua lava ni faamanuiaga tau seleni mo fanau ia sa auai i taaloga o le Pasefika. O le a se silasila a le Malo po o le mea ua faatalanoa pe le i amata faatalanoa faamolemole? Fai mai ua atoa le 10 15 tausaga e le i toe maua ma se penefiti. O le tala lena lea na oo mai ina ua taunuu mai totonu le faigamalo fou. O i ina na faatonuina ai le Minisita o Taaloga e aumai uma le lipoti mo i latou e le i maua ni pine i luga o faiga faavae o lena taimi. Aua foi e eseese ia step, ia vasega, e eseese fata o taaloga, Commonwealth, World Rank, South Pacific Game, Oceania, ia ma mea faapena. I le vaai mamao la, e tatau ona toe iloilo le faiga faavae lea, i lou lava lea talitonuga. Aemaise la le taimi lenei i le mea lea ua tulai mai, ia lea faamalo atu foi i le tatou aufuso. Faatoa ou iloa lea ua oo mai le tatou aufuso ma ni pine. 10 ea ma ona tupu pine. Ia ona o lau vaai atu, o la ua fesoasoani le afioga ia Toaletai David Tua. Ia vaai, o le ituaiga mea lena ua leva ona tatou faatalitali i ai. E avatu ai foi le faamalo o lea ua e faamanatua mai. Ia ona o le tulaga la lea, aua o le aufuso ua le talitonuina e le tatou faigamalo le mea, tulou lava pe na o e tafafao i le taimi lea na uma atu talu ai nei. Ae ina ua avatu pea le avanoa e toe taumafai mai lava le asosi, ia o isi, oh sorry, o isi malaga ua i o le malaga e le i pasia le tupe ona o le mea la lenei o le fefefe i e tau na o e faatino ae le taunuu. Lea na maua mai tatou pine auro lea na i ai le tatou teine e toatasi lea na pine auro. Ia a lea ua foi mai nei, e 10+ pine ia na omai nei ma le aufuso. O lona uiga, e tatau ona tatou toe tilotilo. La la ua ave le faatomuaga a le Kapeneta i le Minisita o Aoga e toe iloilo uma mai a tatou pine, e aafia ai la ma tatou pine nei. Ou te le iloa pe fia ni tatou pine auro ia ua vaai. A o lau vaai, oka, e ese le momentum lea ua pei ni ufi e tutupu. Aemaise lava taaloga ia e lua, fusu ma le sisigame mamafa. Tuu ia le lakapi ua lea ua vaai atu foi ua tuliamo solo la foli. Lea foi e tau faafofoa atu lena mea le lelei. Ua avea foi le faamaite atu o le a sui le uniform ma mea ua te i lava ua oso faafaamai ai le o lakapi. A sa leai lava ni lakapi sa fai i ia taimi. Ua leva ona tatou vaai e leai ma ni mea e tasi, a o lea ua te i lava ua pei o le timuga le sau o le lakapi. Ia ua oo ai la ma le mea na ua tuli faamoa ma lakapi ma le au lafoli. O lea e tau fofo atu le tatou, aua o le ituaiga mea lava lena ia tatou, e vavaogata. E vaai atu ua savali le isi tamaitiiti ma le sapelu i totonu. O lea foi e taumafai atu le tatou taaloga, ia a o lea foi e toe oso mai ma isi ituaiga mea le manuia ia. Lea ua tagi talatala le tamaitai laufali sinia, o fea la e malu ai ni taaloga? O lona uiga o fea le maluapapa o alii ma tamaitai lafoli i le tulaga lea? Ia ma le tulaga lena e ua mafai ona red card oe lea e te matamata. Faatoa ou iloa lea e i ai se Tulafono faapea e red card se tagata matamata. Ua leva ona tatau ona fai lena Tulafono e ave ai le au matamata faalogatata ma le mafaufau i taimi o taaloga ma tatou. Ia, o mea ua tutupu. A o lau tala, lau saunoaga, o le a toe silasila le Kapeneta i faiga faavae e toe faamapue ai taui mo i latou na maua pine auro mai le 15 tausaga talu ai e oo mai le aso lenei i le faamoemoe pe a ae ma le manuia le tatou taaloga siisiigamea mamafa. Lau Afioga, le isi la mataupu faamolemole lau Afioga, ia o le po anapo lea na tuu mai ai le faasilasilaga i le sii maualuga o le tau o le suauu. Ia o anapo foi sa vaaia ai le tumutumu o pamu suauu e utu ai ia taavale a nai o tatou tagata. Ae pei o le mataupu lea e tulai mai lau Afioga, ia pe faamata la lau Afioga o i ai se finagalo i le faigamalo ona o lea ua siitia maualuga le tau o le suauu. Silasila i le siitaga mo totogi o pasese foi ia o taavale laupasese ia aemaise o pasi faamolemole lau Afioga. Ia, o le tau lava o le suauu, e le o se mea tatou te taupuleina. O le upu lena e tatau ona manino lelei le tatou atunuu. O le tau o le tatou penisini ma le suauu i le taimi lenei i le Vasa Pasefika atoa e aofia ma Niu Sila ma Ausetalia, o lea e taugofie tatou. Ona o le tatou penisini na pau, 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 lea sa alu a le pau, a lea la ua toe tuu mai i luga, lea pei ua foliga ai ua siitai le tau o le sii. Ae ta te le i oo i isi siitaga na sii ai foi le penisini muamua, ae le i tupu le mea lea e tupu i le taimi lenei. Ia te au lava la ia i le tulaga e tatau ona i ai, o le talitonuga maumaututu, o le mea taua e tatau ona vaai le Malo i le taimi lenei, ia maua le penisini. Tusa po o le tau o le a tatou oo, ae tatou te le iloa le tau i le isi 2, 3, 4 masina. O le mea taua, ia maua le penisini, tatou te feoai ai. O le tau, e leai se mea a le Malo e mafai ona fai, o le a le tau e sau mai fafo, ia o tatou lena. Ae i ai aiaiga e mafai ona fetuunai e le Malo, tai pei la o le mea lenei o le fuafua o le aofaiga e maua. Nei le Kapeneta sa fai ai le tapu ia aua ne i toe i ai se vaalele e toe fai le mea lea o le afe mai nei e utu i inei, e refuel atu i inei. O lea na maua e i ai vaalele tetele e 2 pe 4 lea na omai, ua na ona omai lava i inei e afe mai i inei e refuel i inei toe o. E i ai foi vaa ia lea na faapea na omai i inei toe refuel. O lea ua ave le faamatalaga i le tatou ofisa o le MWTI e tapena se fuafuaga aua ne i toe afe mai se vaalele i inei na ona sau lava e utu. Sefe tatou penisini mo tatou i le femalagaaiga o tatou tagata. Faapena foi la tatou vaa. A o le faamoemoe lava ia i le tapenaga mo le tatou availability o le tatou stock e tatau ona tatou tapena i ai. Nei foi na pasia le pepa a le Kapeneta i le Siosiomaga o le green, orange and red. Lea tatou te i le green i le taimi lenei o lea e maua lava le tatou suauu ma mea uma. Tatou te orange loa ona tatou vaai loa lea po o le a le isi laasaga ua tatou latalata i le sioki o mea, o le a le mea e faaaoga ai le malosi faafouina, o le a le mea tatou te toe tilotilo ai i tulaga masani o tatou oa faalenatura e maua mai ai le tatou eletise i le la ma mea uma faapena. Ia, e red loa, ia ona tatou tilotilo loa lea i le ituaiga mea la lea, o le fua faatatau o le penisini o le tagata e fua mo le aso. O lona uiga o le mea muamua e tatau ona fai, o le fleet a le Malo. O lona uiga e tatau ona matua tipi i lalo le feoai o taavale i mea le talafeagai, ae tulai le fuafua i penisini alu ina ia maua la le penisini mo le atunuu atoa. E i ai foi le tulaga lea o lea sa utu uma ia taavale a Faalapotopotoga a le Malo i isi pamu penisini i fafo atu o le Malo. O lea na i ai le fuafuaga i le aso, faafoi uma mai mea na i lalo o le pamu o le Malo, e control ai la le alu lea e alu i le taimi lenei e utu faatutumu uma taavale i taimi uma ma mea faapena. O fuafuaga na lea ua faasolo. Aua o lea lava tatou te okay i le taimi lenei i tulaga o le tatou availability o le stock, ae tatou te le iloa po o fea e iu i ai le taua lea e alu i le taimi lenei. Ma o fuafuaga na o lea ou te talitonu o lea e faagasolo. O le tulaga o lo o tapena ai le siitaga o pasese ma mea uma, o lea e tapena. Ma o lo o i ai le tulaga e le gata foi i le faasologa o totogi o tagata faigaluega, a o siitaga la pei o i ai mea ia o pasese o taavale afi ma mea uma faapena. Masalo le tatau ona oo atu i le masina fou taatia foi se ata o lena polokalame e fai. Leaga a sii le tau o le penisini e aafia ia pasi, aafia pasese, aafia foi. E i ai foi le tulaga lea sa tatou i ai i aso ia, o le penisini, ae fai lona rebate. E taugofie ese ai lava lau penisini nai lo isi penisini ona o le mea la lea. O le tulaga o le tau faataugofieina o le tau mo le mamalu o le atunuu. A o lo o i ai le tilotilo a le tatou Malo i le tulaga lea mo i latou o lo o faia auaunaga ma pisinisi tau taavale afi felauai le mamalu o le atunuu. Lau Afioga i le tulaga lava lea, o silasila foi la le Malo ona o te manatua le saunoaga a le Afioga i le Faauluuluga o le Malosiaga Tau Eletise. O le 90% o le eletise le i le suauu. O silasila foi e tusa ai ma tapenaga a le Malo ina ia taumafai foi le tau o le eletise, po o le mea o le a siitia, po o le mea o le a tumau pea le tau o le eletise lea o lo o i ai faamolemole. Ia, tulou lava le onosai o le tatou Matagaluega o EPC. Lea lava e tumau le 20% e le i suia lava le 20% lea na sau mai le amataga. Na o le aufaioloa ma le aufaipisinisi o lana sii, lana toe sii. A o le 20% lava, o lea e alu uma ai lava tatou ma tagata lautele. Ma e fetuunai lava po o le a le taimi e fetuunai ai le mataupu lenei. La foi tou te vaai atu e le tasi se mea o feagai ma le malosiaga faaeletise. Ae toe taufai a tatou afi uta, mai tatou afi faaleoleo, ia o tatou laina ma mea ia tau tapena, e fai lava si maaleale. Ae ou te faafetai o la e gafataulimaina. Ae tou te iloa tala lea na avatu faataitai, e 500+ afe i le masina le tatou lisi. O afi faaleoleo. O fea la o le a tupu ai ni tupe e tatou te vaai i le maaleale o le mataupu. Ae o lo o i ai le tulaga e le o i ai se tauga o se sii o se tau o se eletise, ona o lea e gaosi e tatou tatou eletise. Pau lava lea o le siitia o le tau o le suauu e ono aafia ai tulaga o le faagaoioiga i tatou afi suauu. A o lea lava tatou te lalago i tatou malosi faafouina ia ma tatou eletise mo ma le suavai. Lea ua ou toe manatua. Po o ai ia CEOs ia na saunoa lau Afioga faamolemole lea ua i ai tofiga. Ia te au, ae toafa toalima. Se o le vaiaso lea. Te manao i latou ata. O le taimi nei a pe a le emo le ata pe ua le manaia le mea. Ia, momoli le agaga faafetai tele i a outou afioga i alii ma tamaitai tusitala, tatou mafuta fiafia foi i lenei afiafi. Faafetai lo outou lavapapale mai ma lo outou onosai mai i tulaga foi o le tatou faamoemoe. Faafetai i le Atua i lo outou soifua auauna, lo outou soifua tautua si o tatou atunuu e ala i tatou talanoaga faapenei. Ia, momoli foi le agaga faafetai tele i le tapuaiga mau Samoa, lau maimoa mai i lenei itula o le afiafi. Faamalo le tauatai, faamalo foi le fitaituga i faiva ma tiute o lenei aso. Ia, ua tau manuia ai le iuga o lenei foi aso faigaluega. Tatalo lava ia, alofa ia i le Atua papa aveloa, lona sosia ma lona tamaoaiga i le tatou valaauina, tagata ma lana, ia aemaise foi fuafuaga ma lavasina, faamoemoega o tatou taumuaava atu i ai i le faaiuga o lenei vaiaso, faiva ma tiute ma galuega o le a tatou uia. Tatou tulalata foi i le faamanatuina o le Aso Sa o Tina, ia, e avea foi lenei avanoa e molimoli atu ai moomooga alofa, aua le faamoemoe i tina uma lava o si o tatou atunuu. Tausala, augafaapae, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai seia oo lava i tulaga o e o lo o tautua i totonu o aiga, nuu ma afioaga, le tatou Malo, ia tainane le Ekalesia. Ae manuteleina lenei afiafi Samoa, tatou toe feiloai foi i le vaiaso fou i le tatou polokalame lenei, taimi ma le Taitai o le Malo. Faafetai foi i le tatou Ofisa Faasalalau o le tatou Malo, tatou Press Secretariat, aemaise fuafuaga uma o le tapenaga o lenei faamoemoe. Faafetai foi i alaleo uma o lo o latou faasalalau, aemaise le maimoa tapuai mai Samoa. Samoa nei ma.